Lamsogo ani channel o tai tini ni vlog o. Norok aswk din khalogwi naising tongmani, finally tini hinkhe abo shooting khainai ang. Tini ani video ni shooting tongo iko. Ang bwkhnai khe khai paikha tei earrings kan paikha, makeup khaiyakho. Hinkhe tini onek kwchango, mane tini simiya omo koyek din onek belai kheno kwchango, hinkhe abono kwchangmani ang manai tongo tei khe video khainani. Tai tini je video khlaina hin tongmani abo hinkhe duet tongmani, phiyaba ani partner kisa phaimaya wngthaka bini personal reason ni bagwi. Hwnkha hwnkhe tabuk abono ang saichungno mwsasinai hwnkhe solo, aboni bagwi kisa mood off tini ani. Tai hinkhe khoroknwi khe khlainani video khoroksa khlaijak khlaimaya belai kaham khe. Khoroknwini step wngkha hwnkhe ang saichung performance khaina khe to abo kisa nervous wng tongo. Tei belai kheno salbo hamya satung se paiya wng tongo. Tini shoot khaiya hwnkhe tei ani time kwrwi wng thango, bo hai wedding rok tongo bwskango, tai kisa programs rokbo tongo, ah jaga bo performance khlaina tongo, hwnkhe ani time maya wng thango shoot khainani. Tai exam bo ani belai khe gana tei ek month se tong su, aboni bagwi finally video tini jeska phano shoot khai paina nango, hinkhe tabuk ready wngwi location o thanai tei norokno phunuknai ang bo location o video khlaina nai tong. Vlog no ses nai tongdi tai channel no subscribe khlaina ta pokdi kwtal kwtal video teibo naina bagwi. So ready wngna. So guys, finally ang ready wng paikha. Simple sa look no, agini haino tini bo look simple, kuno unique kwrwi. Bon bo simple. Ready paikha, tak location o thanai. Tini belai khe kwchango do, hwnkhe ang video khaina uanai tong bwrwi khaina kwchangmani. Current bo thang rwkha. Hwnkhe aboni bagwi partner khai mwsana tongma bai single hwnkhe belai mwsana bejal wngkha tei ang aswk mwsana bo rwngya bui hai hwnkhe simple sa haino dance khainai tei eko ready wng paikha hwnkhe uanai tong kwchangmani hwnkhe khainai satung kisa phano phiyok khe be aswk khe kwchango. Gonji chumui ma tongo kwchangmani dwk kwrwi tongkha ang kwchangmani. Ani vlog no ses nai tongdi tei like khaina pokdi, channel no bo subscribe khlaina ta pokdi. Hwnkhe paithak jora tei vlog no nai tongdi, phunuknai location rok jotono twrwk twrwk khai. Hello guys, to ang ready wng paikha, makeup rok khai paijak, ang bagwi market ma thangsinai. Guys, ang tabuk location o thangwi phunuksinai. Ya, ang thana bagwi location no norok finally ani cover video nuksinai. Ai, hwnkhe tabuk chwng thalainai. Tei ani look bo bahai wngkha comment khai sadi. Tei vlog no ses nai tongdi. So guys, chwng sokpaikha eko. Ang ready wngya kho, hwnkhe ready wngya kho phunuknai. Eko achuklai tongo. Kwchang suka hwnkha hwnkha white kai hwnmani satung bo. O khaijak alogi hade rwkha. Achuklaijak satung tungjak. Hwnkhe tak ready wngwi phunuknai nongno. So guys, ang ready wng paikha. Ang ready wng paikha. Tabuk hwnkhe thana hwnkhe atha swkang kisa sa rehearsal khaisina mata. Tei ani look bo bahai wngkha. O, wakhung tongkho bwle, wakhung khe pok se thaka. Pok se thaka, wakhung kannani. Video khairwi se muitu mansu. Paikha norok ani look bo bahai wngkha naidi, rose berkha kisa sa. Hwnkhe mo lipstick bai ang bwkha khapi. Ko simple sa look. Video khlaigina. So guys, mo location boro hwnkha hwnkha ani nana song nogo, mane nana para o ta hwnkhe mama song oro. Bono oro mai chanai hwnkhe ang ready wng paikha, ani look bo bahai wngkha comment khai sadi. Ang tini video khaina muchungya tongma se mood off wng thaka ta hwnkhe ani partner mana bo mane tini khaimala ta kisa problem ni bagwi, personal problem ni bagwi. Hwnkhe ang sasung bahai khe khainai, tei mo gan hwnkhe to duet ya khe ba group hwnkhe se naithogo, single hwnkhe to naithokya. Abo mood off ni sak video khainai kisa phano mon kwrwi. Aboni bagwi no vlog rok se kaham khe khailiya ang tini. Eko mo tei kaisa gulab bernai, bo bahai look wng sari ani gulab berjak. Hwnkhe ang tabuk ready wngwi location thangwi phunuksinai. Eko khe chwng phailaikha okhorwi video khaina bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe himthang tongo jaga o location o. Tai satung tung phaikha chasukha ang kwchang wngwi tongmani. Wanai bo tongmani bwrwi khe video khainani satung satung paiya. Tak phan se kwchang tongo satung pa phano. Location to nok nukha, jara je ani Facebook o friend tongnai, borok hwnkhe to nukha na ang o jagani photo rok post khai paijak no. Ah jaga no khainai. Iko ani logi bo hwnkhe ani, mane mwsana mano phwrwngo choreographer. Tai bo tabuk hwnkhe sound wngnai. Bo sound system. Sound system wngnai bo tabuk gan. Hi, nwng no ma phaikha finally ani logi o gan romna bagwi. Goro khaina hini phaima se location hamya ching thang si o. Sari gungka se kaham khamu. Twi se ran thaka. Ish. Bai go hamliya twi bo ran thaka yang twi jaga bo. Jabra kwran kwran mang si. Lama o mwsa se nai ta. Gari bo chol tongo. Bai go hamliya. Ish, twi kwran. Pani nahi hai. Naidi, location hamya wng thaka. Oro se bujang hin phaima se. Aswk sajwk phaimani guys, nari twi chikno lachi chukka. Ang oro tak aswk tongo, ui lai tongo. Aswk tongo bo khai. Aswk makeup rok khai phaimani, rose rok ber haimani. Twi si kwrwi kha, video khaini phaimani. Makeup rok si kak thang bai kha. Nobole si boro mar khaino. Thanda thanda ang tongo. Aro picnic sa lainani. Takha twi si kwrwi kha. Twi si kwrwi kha video khaini phaimani so location kaham bini phaimani. Hamya wngma se. Luk rok se hamya wng thang bai si wano. Phone simi si bujak thang na video bada khali amung rok wng thango. Kismat hamya tini. Jaga bo maliya, kono bo maliya. Location hamya abeno. Aro khai khe naithok na. Twi ran thang bai kha pukhri. Che, kono option si kwrwi kha bini mwsa. Aboni sala ani nok digin khaijak liya, engon cha khamu cha bagano. Wansa bari o. Selma si choro phai. Tini ekdom town umin to khai jiro aswk. Ano baswk disturb khai udala. Bwkha bo disturb. Rombai di, rombai di. Phone bo romdi, joto romdi. Hai se location hamya, mudop. Guys, tabuk oro photo bujaknani ang. Bwrwi khe bujakma chana asugwi si post mari wanna. Asugwi rikhe se naithoknai. E, bo hai khe asugwi rinai tai. Ani choreographer, bo ano mwsana phwrwngo. Romdi. Choreographer simi ya, bo sound bo ma twiyo, ani phone rok jotono ma twiyo video khaikha hwnkhe. Hwnkhe eko location naikha bo, nailaikha na. Bwtwi no. Photo bujak na do. Camera, romdi, ani cameraman. Tabuk hwnkhe thalai sinai, kaisa location kaham maliya, videos ma khailiya. Photo simi bujagwi phaisio. Jamui bagan omo. Tamo location hamya bai yango, ano kwthang bujakliya. Oro hamya ekdom. So guys, tini to shoot khai manliya, hwnkhe tini ni vlog bo mwswk no wng sinai. Location kwtal o teisa video khai phuru nuknai, aboni bagwi channel no subscribe khlai tongdi, tei paithak jora nai tongma bagwi thank you.